Куыст нӕй, зӕгъгӕ, фехъусӕн арӕх ис. Фылдӕр уыцы ныхас райхъуысы фӕндӕгты тигътыл, фынгты уӕлхъус, фӕлладуадзӕн бынӕтты. Фӕлӕ уын абон радзурдзыстӕм бынтон ӕндӕр уавӕрты тыххӕй. Фӕллой бынӕттӕ ис, фӕлӕ кусынмӕ йӕ бӕттӕнтӕ ничи тоны. Афтӕмӕй та бинонты дарынӕн фадӕттӕ ис, агурын дӕр сӕ нӕ хъӕуы, ӕрмӕстдӕр фенын. Раст мӕнӕ нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕйы хуызӕн. Ацы цехы кусджытӕ авгимӕ архайынц, сӕ къухы цыма пластилин ис, афтӕ. Цалдӕр минутмӕ авгӕй саразынц, бӕлвырд формӕ кӕмӕн ис, ахӕм дзаума, ӕмӕ уый у фӕлтӕрддзинад. Юрий Заготнов куыстуаты фӕллой кӕны 40 азы бӕрц ӕмӕ кӕны рӕззӕрингуырды куыст. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй авгӕн хъӕугӕ формӕ ӕнӕсӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕй зын раттӕн у. Фӕлӕ дзы дӕсгай азты фӕллойгӕнгӕ сахуыр ис ӕмӕ хъӕугӕ дзаума саразы цалдӕр уысммӕ. Кусын дзы 70-ӕм азӕй нырмӕ. Ӕфсадӕй куы рцыдтӕн, уӕд ам кусын райдыдтон ӕмӕ дзы абоны онг фӕллой кӕнын. Кӕнӕм дзы алыгъуызон куыстытӕ, аразӕм ӕфсӕддон приборты хӕйттӕ. Йӕ технологи зын у, ӕмӕ дзы архайын хъӕуы цӕстӕй баргӕйӕ. Ам та сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕ аразынц ӕфсӕддон техникӕйӕн, сӕ продукци ӕрвитынц Уӕрӕсейы алы регионтӕм. Ныртӕккӕ заводы заказтӕ фаг ис. Фараст мӕймӕ пайда райстой 7 милуан сомы ӕмӕ ӕрдӕг. Фарон сӕ хъуыддаг афтӕ хорз нӕ уыди. Куыстуат фесӕфта 19 милуан сомы. Фӕлӕ сӕ къухтӕ не руагътой ӕмӕ сӕм ис дарддӕрмӕйы нысантӕ. Куыстуат архайы нырыккон технологитимӕ ӕмдзу кӕныныл, ногтӕй баивтой зӕронд кусӕнгӕрзтӕ. Мах фӕнды рӕзын ӕмӕ нӕ фӕнды нӕ продукци фылдӕр кӕнын. Ӕмӕ нӕ уый тыххӕй хъӕуынц цӕттӕгонд адӕм. Цалдӕр азы кусӕм Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институтимӕ. Семӕ нын ис бадзырд ӕмӕ уӕлдӕр скъолайы студентты райсӕм практикӕмӕ. Кусджытӕ фаг кӕй нӕй, уый у промышленнон къабазы фарста. Хъӕугӕ специалистты цӕттӕ кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы бирӕфадатджын техникумы. Алы бон дӕр ахуырты фӕстӕ ӕнӕмӕнгӕй вӕййы практикӕ. Ахуыргӕнджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕнӕуымӕй зонындзинӕдтӕ ныффидар кӕнӕн нӕй. Уымӕй уӕлдай ма техникум бадзырд бафыста транспорты ӕмӕ промышленносты, стӕй ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрадтимӕ ӕмӕ фидӕны фӕсивӕдӕн сӕ бон фӕллой кӕнын кӕм уыдзӕн, уыцы куыстуӕттимӕ. Уымӕ гӕсгӕ нӕ министрады, стӕй транспорты ӕмӕ промышленнон министрады ӕмархайдӕн раст къахдзӕфтӕ кӕнынц. Ацы аз мах бацӕттӕ кодтам ӕппӕтӕй хъӕугӕдӕр дӕсныйӕдтыл ахуыр кӕныны программӕ. Кусджыты фарста лыггонд ӕрцыди Ӕрӕфы хуыйӕн фабрикӕйы. Йӕ хайад байгом Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ дзы кусы 16 адӕймаджы. Хъесаты Виктория куыд зӕгъы, афтӕмӕй 16 азы размӕ ахӕм куысты хуызмӕ гӕсгӕ фӕллой кӕнын райдыдта йӕхӕдӕг дӕр ӕмӕ йӕ дӕсныйад бауарзта. Ку фӕдтӕн ахур Кӕсӕги ЧГЕМи, уӕд ӕрбацудтӕн ардӕмӕ, адтӕй мин си практикӕ ма исдзурдтан. Ма практикӕ ку скодтон, удта уой фӕсте ба мӕ райстонцӕ кустмӕ. Кусгӕ ба кӕнӕн берӕ, уже уал анзи ма хъӕбӕр берӕ устур модельтӕ бакустан. Хъӕбӕр интересный кустӕй уомӕй ӕма алли бон дӕр, алли постоянно дӕр базонӕн нӕуӕг модельтӕ, куд хуйгӕнцӕ, чи хуйгӕнцӕ ма уомӕй ба уже адӕймаг мӕхемӕ дӕр дессаг кӕсуй. Дессагӕн идарддӕр ба бабӕй нӕмӕ чи уодзӕй, ма нӕмӕ ци заказ уодзӕй, ма чи хуйчъа. Фабрикӕ уӕлӕдарӕс хуыйы сӕрмагонд организацитӕн. Сӕ продукци ӕрвитынц Уӕрӕсейы дыууын регионмӕ, раст ма Дард Скӕсӕнмӕ дӕр. Заказтӕ сӕм фаг вӕййы, хатт ма уӕлдайджынӕй дӕр. Уый тыххӕй хъавынц сӕ бӕстыхӕйттӕ фӕфылдӕр кӕнынмӕ. Ныртӕккӕ кусӕджы дӕсныйӕдтыл хӕст адӕмӕй нӕ республикӕйы хъӕуы 250-йӕ фылдӕр. Нӕ фаг кӕнынц электромонтажниктӕ, электриктӕ, ӕндадзджытӕ ӕмӕ шофыртӕ. Ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсынц заводты Электроцинчы, Победиты, вагӕтты цалцӕггӕнӕн заводы. Электроцинчы ис зонындзинӕдтӕ фылдӕргӕнӕн центр. Уым ахуыр кӕнынц ног кусджыты. Фӕлӕ ахӕм стыр заводы дӕр кусджытӕ фаг нӕ кӕны. Уыцы фарста лыг кӕнын хъӕуы ахуыргӕнӕндӕттимӕ иумӕ. Кусӕджы дӕсныйад кӕмӕ ис, уый ӕгуыстӕй никуы баззайдзӕн. Ирыстоны цы ӕртӕвӕрсыгон бадзырд фыст ӕрцыд, уый у специалисттӕ ӕмӕ куыстуӕтты сӕргълӕуджыты иунӕг фӕрӕз. Бирӕтӕ дзы ӕмгуыст кӕнынц ахуыргӕнӕндӕттимӕ. Ахӕм бадзырдтӕ чи нӕма бафыста, уыдон архайынц сӕ бафыссыныл, ӕмӕ уӕд студенттӕ сӕ практикон зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕндзысты равзӕрст организациты. Гӕззаты Зӕринӕ, Гогаты Марат, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.